vent nous portera. La caresse et la mitraille, cette plaie qui nous tiraille, le palais des autres jours, d'hier et demain. On va continuer avec un des survivants de la poésie québécoise, Olivier Marchand. J'ai ri avec lui là, avant l'événement. Je suis un survivant, il dit Olivier, merci d'être là. Ouais, c'est un ancien compagnon de Gaston Mirand, qui a coécrit ensemble. Olivier est déjà prêt. Son premier recueil, si je ne me trompe pas, ce qu'il a fait ensemble avec Gaston Mirand, c'est 1953. Aux éditions de l'Hexagone. Ensuite, Crise que je vis, pas détresse et tendresse, précédé de 200 écrits que je vis encore, 65, 70, Silex 2 en 60. Mesdames et messieurs, on applaudit chaleureusement Olivier Marchand. Voilà. Avant, une petite anecdote, avant de venir ici, je suis allé saluer ma femme qui est dans hospitalisée. Puis elle a eu, elle m'a dit, on va t'écouter. Elle a fait des réflexions sur ma diction. Alors, voilà. Ma femme, c'est une fleur vivace, c'est pas une nouvelle. voilà. Je considère, moi, qu'un poète est mal placé pour défendre sur ce qu'il écrit. Je suis toujours un peu mal à l'aise. Je préfère que laisser ça à d'autres, mais voilà, je vais faire mon possible. Au bout du temps qui me fait escorte et où j'avance dans l'inconscience d'être trop insouciant, trop déboulonné par les ans, trop désarçonné en décuplement, sur fond musical, en dialogue avec je ne sais quoi, pour une ultime confiance, une réponse, une réalité, une salutation, un quelque chose qui ressemble à un miracle. Voilà. C'est suffisant? Il avait ce fond musical, c'était là par hasard. Vous voulez que je vous dise quelque chose d'autre? Oui! Attendez, vous serez au plus haut de la tour, au vent offerte de jour en jour, parlant aux astres, aux oiseaux, causant de la pluie, du beau temps, mêlant les saisons, amenant le printemps, supputant quelque chose de beau, vous serez planté au jardin du rêve, invariablement en longue couleur sans trêve, vous serez le miracle et la lumière, le silence qui agrandit la joie, qui enfante la musique dernière et la première avancée de l'émoi. Vous serez mon nom, vous serez mon arrêt de liqueur, je serai poltron, je serai plein de peur, vous serez décisive, vous serez incisive, vous serez implacable, vous serez le vocable.